Biaso kawan, Pak. Nyo nak muah di siku-sikuan dah. Ah, tarang dek lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di konten berburu hama babi, Abimanyu Purbi Channel. Baiklah, sanak sobi, pada pertemuan kali ini kita berburu di Latang Lubuak Tarok, Kecamatan Tanjuang Gadang, Kabupaten Sijunjung, Provinsi Sumbar. Baiklah, para dunsanak-dunsanak yang menonton video kita kali ini, jangan lupa like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Semoga konten kita ini berkembang. Baiklah, dunsanak sobi, ikuti terus. Ondeh, lamak salak sanak. Pak, di ateh, Pak. Di ateh, di ateh. Ondeh, tu salak ah. Wah, tu ah. Elok-elok kalian bala. Ondeh deh, badendang, Mak, badendang. Wah, tu ah. Ondeh deh. Baimek-imek kalian binatang. Wai, kuah! Kuah! Kuah, wai! Ka baliak, ka baliak, ka baliak! Baliak, kuah! Wah, tu ah! Kamari pai, Pak, ah. Kamari pai liak, ah. Iyo. Kandiak ngangai, kandiak ngangai. Wah, tu ah. Weh, bajadi, Mak, bajadi. Baputa-puta, Mak, baputa-puta. Wah, ketek dah bisa apo, ngangai, ngangai. Wah, tu ah. Pacin binatang, pacin! Jadi, Mak, puta-puta ka jalannyo, Mak, puta-puta. Yo, Pak. Ondeh, tu salah ah. Wah, tu ah. Sasan taruih, sasan. Ondeh, lamak salah sanak. Baok kamari binatang! Udidih. Ih, salah anjiang. Pacin, kurok, pacin! Wah, tu ah! Weh, sabana bajadi, Mak, sabana badendang. Lu namuah dah. Bawah ka jalan dulu ah. Ah, kiri kanan, Mak, kiri kanan. Weh, sabana badendang, latang sabana badendang. Gek, gek, gek. Wah, ras ah. Eh, kiri kanan, Mak, oi, kiri kanan. Wah! Salanjia lakang ah! Salanjia lakang ah! Di lakang, di lakang! Lakang, Pak. Woi, weh, anjiang gitu. Pantang. Hei, bola, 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 bola. Hah? Lari mah. Anian, anian, Pak, anian, Pak. Bunyi di bawah urang. Dah. Jadi di ari dak angin, Mak, oi, dak angin, dak angin. Banjir binatang! Jujai taruih guruak, jujai! Weh, ko salanjang teh ah. Tu dia binatang. Taruih, taruih. Taruih. Mangek. Yo, basosoh urang Latang wak, oi, basosoh. Iko masih ado jo kajaran dek lai. Dari pagi sampai sore, ndak ado anjiangnyo.